Et Melchisédek, roi de Salem, fit apporter du pain et du vin. Et le roi de Sodome dit à Abraham, donne-moi les personnes et prends les biens pour toi. Genèse 14, 18, 21. Cette scène est particulièrement instructive. Abraham va faire face à une tentation certes repoussée par la puissance de Dieu en lui, mais néanmoins une véritable tentation. Le roi de Sodome va venir étaler tous ses trésors devant les yeux du patriarche. L'ennemi montre ce qui pourrait séduire l'homme de Dieu, mais Melchisédek est à proximité d'Abraham pour faire passer devant lui les réalités divines de son royaume. Il nourrit et fortifie son âme avec du pain et du vin du royaume pour qu'il puisse s'élever au-dessus de toutes les séductions du monde. De quoi nous nourrissons-nous aujourd'hui? Qu'est-ce qui constitue notre nourriture quotidienne? Est-ce le pain et le vin que le Seigneur fournit ou les biens de Sodome? Nos oreilles sont-elles ouvertes aux suggestions trompeuses du roi de Sodome, Satan, ou aux divines communications du roi de Salem, Jésus? Que le Seigneur occupe nos cœurs et nous accorde de toujours choisir ce qui nous réjouit. Suivre le Seigneur. Melchisédek bénit Abraham et l'amène en lui donnant le pain et le vin, à une communion vivante avec le Dieu très haut, possesseur des cieux et de la terre. Le contraste était donc complet entre le roi de Sodome et le Dieu très haut, entre les biens de Sodome et les vastes possessions des cieux et de la terre. Bienheureux contraste que la foi réalise toujours. Il conduit Abraham à refuser immédiatement l'offre du roi de Sodome. Le pain, le vin et la bénédiction du sacrificateur du Dieu Tout-Puissant ont élevé Abraham à une telle hauteur qu'il peut en un regard embrasser tout ce que Dieu lui donne. De plus, il peut abaisser les yeux de là-haut sur la proposition méprisable du roi de Sodome et la rejeter. Tes paroles sont-elles trouvées? Je les ai mangées. Et tes paroles ont été pour moi l'allégresse et la joie de mon cœur. Jérémie 15, 16. J'ai de la joie en ta parole, comme un homme qui trouve un grand butin. Psaume 119.